guys, andinoba ndiyandibona namhlanje yi-Friday. Yeah, i-Friday kulate. Andina-light apha erumini, so funeka ndiyilungise kodwa. So guys, usister wam is coming to Cape Town. Boo, boo, boo. So sister wam uza Cape Town, you guys, and ndisekho excited ndiyintoni. Ndifuna ukhupha ndifuna uhlamba ingubo. Ndizahlamba ingubo so that xa ifika ubone laa nto uzolala engubeni andiyazi, but ke ndifuna uhlamba ingubo. Ndizayihlamba ebhafini. I think ndizakwazi unibonisa ifowuni yam i-flat. And also guys, sigqibelene kudala. Akhange ndikwazi uvloga iveki yonke because of i-problem wethu ezithilana ezi-involve ifowuni. Yeah, so akhange ndikwazi uvloga and i-weather apha eCape Town ibi bad from Monday. I mean, was it Monday no Sunday? I mean, Monday no Tuesday. Your weather is Cape Town ibimbi. Akhange ndikwazi nonibonisa loo nto leyo because of ifowuni yam. Ndisebenzisa ifowuni yam uvloga guys, so bekho nje into ebisenzeka ngefowuni yam. So ndizawuhlamba ngoku ingubo apha ebhafini. Andizawubona, ndiyaqala because ndihlala ifaka kwi-washing machine. So ngoku ndifuna uyifaka apha ebhafini. Andiyazi uzakwenza njani into yayo, masibone. Ndizayifaka apha bandayo thenge le stepha ingaka ngoba epha eshop bengasoze ndikwazi ukuyolinda iline engakaya for ukuthenga isepa, ngoba ndiyazi waste nale kufanele ndathenga nje isepa enkulu once qha bendingazokwazi sibahlali, bendingazokwazi ulinda iline engakaya. So ndangena kwishop epha eceleni kwasemall babe benezisepa ezizincinci apha mandithenge yona, andizokwazi ulinda iline ende for isepa, sorry. Okay, so and ke sana ndilungiselela usister wam uzaza eCape Town. Ndihlamba ingubo, le ngubo nayo ikasister wam omunye down. Le ngubo yasinda. Yo, azange ndayithetha kanene because now I'm like ndayithetha nalento because now even ndiyaqala ukutshela funeka yabo. So yasinda le ngubo. Okay, ndanditshelwe yindlu, so yasinda le ngubo, ndithanda dance. So sizayenza njani le? Yo, ajikasana manzi. So ndizayisoka apha bese ndihlamba nini because ngomso sizoya ecaweni. Ungomso busy kakhulu, andiyazi nazahlanga nini. So let me say Sunday. So Sunday, not Sunday, so ndiyayisoka ngoku bese ngomso ndiyayikhupha late ngoba ekuseni ndizoba nalo ixesha ekuseni ukuyikhupha. So that means ndizayisoka ngoku bese ngomso xa ndibuya ndihlambe and ndibule. Ndiyayika kwalapha because ndizayithinda ndizayenzela yenzela iphuma amanzi bese ke ngumona ndiyoyileka. Yeah, la manzi kufuneka ndiwakhuphe ndifake amanye bese ngumona ndihlambe ndisake ndihlambe yabo. Cha amanzi ndazenzela kunibonisa. I think kuba bendiye ndayifaka andiyazi mazathi lonke le dasina wash because ndilala ngeface. Andazi mazi ukuba amdaka olhlobo engazange bajinela amanzi xa that's why ndithi ndicinga le nto bendifake phaa phezulu nasena odrakini andamazathi into endakisileyo because akungene nedasi. Andiyazi ndenza nto ngoba ndiyaqala ukuthi ndihlambe ngoba imdaka olhlobo. Andihlambe oko ndiqhele uhlamba kayi-1 enyakeni then ndihlambe kangoku xa ngoku ndisekhaya ndizashoba ndishiya ingubo yam i-clean so that xa ndibuye inengubo i-clean ndingenangubo emdaka. So ndihlamba phakathi enyakeni ndihlamba kanjalo. Yabona ngoku ndihlamba ngoku ndiphinde ndihlambe kanza kodwa yabo guys ndihlamba kalaphi ngoku. Hayi I salute abantu abasebenza umsebenzi. Ashem umsebenzi wokusebenza la ukusebenza
andiyazi phofu wonke umsebenzi jonga kanti kade ndinglam ndisithi before so wish ndifumane umsebenzi wohlala phansi ndisebenze wakudala ngoku before ndisebenze ofisini yeyi akho msebenzi guys otheni obhetele yonke imisebenzi iyafana akekho umsebenzi obhetele imisebenzi yonke iyafana usebenza uhleli phansi usenzile ngeenyawo kuyafana kuyadiwa qha yonke imisebenzi iyafana so and mna ekusebenzeni andikonqeni usebenza ndilibalisele andikonqeni usebenza ndingancedisa ke masikline masithini qha ingxaki yam mna ndinengxaki yabantu uba ukhona umntu ovuka ofurha avuke akline athini then uba ngumntu ovuka ekuseni sana ngovivi ndizoba ngathi uklina wedwa ngoba mna ndivuka ekuseni not ekuseni yabo into zasendlini uklina uthini upheka hayi ndingazenza kodwa utyorisha imbiza ushayisa imbiza yho asana hayi yabona leyo into ayesuke ndisayinile uthi mandisho yobona ufuna ndikhuphe inkani ndishayinisa isimbiza neni yho shayinisa imbiza utyo kwalena xa ndihlamba izitya andimahlamba izitya qha ndinengxaki yokuphatha i-toilet steward laa nto yokukhuhla imbiza yho asana ndinengxaki yokuba ngalaa nto ukukhuhla imbiza ndikhuhle andiyazi kube ngathi ndikronika kwesimbiza xa inantsike kakhulu ndikronika apha sendinokucekica nantsi ingxaki iba lapha ndinokwazi ezinye izinto ndingazenza ndingaqaphisa but ndicela ekutyorisheni imbiza ungambisi danko hayi think ndidinga ngokuxova ngoku ndizawuxova but ndizayenza le nto leyo ngaphandle kwenu ndizawuphinda ndiyenze ndixove bese ke ngoku ndiyayiyenza ndiyayipura yebo. See you when I see you. Yoha, ndingaphantsi ngoku. Qibile ngokuyenza uyipula. Ndibonisa nje sendlela endayenza ngayo apha enzayeka ngayo apha ebhafini. Ndishiye apha. Sana umsebenzi ongaka. So nazi le nto ndifuna yenza kasi iyandohlula. Yho, azakhefuzela. Sendibonisa guys. I'll show you. Like, ndifake ipheli ngaphansi because I need my work. Ke ngoku ndisokola uthathe lo ngobo yonke into phezu kwepheli. Yho, ayibika kangaka. Ndifuna it like ivuzele apha. Yabo? Yeah. Ndifuna yenzele nto ivuzele apha. Kuba ndenza kahle ke bethuna naqalela. Andinamakhulu. Ya ndifuna ivuzele apha. I don't think ndizakwazi uyibona. Sizama uyibonisa. Funa ke ngona i-flat, yabo? Ndifuna yenze lamvuzo ke. Ndifuna yenze laa nto. Yabo? I will see you guys home, so we are going to church. Ne? Yeah, hey. Ininzi into esayenza ngomso. Siya hey, asana. Sawubona ngomso guys. But I'm 100% sure, not 100%. Ikhona engizawubasa ngathi ndizawuzama uba zipaso zonke. You know, ndizawuzama zipaso zonke into endifuna uzenza ngomso. I hope zipaso zonke. Ndizawuzama zipaso zonke. So, yeah, good night guys. Into endizayenza ngoku ndizawuhlamba because ndigcwele i-sunlight mostly. Bendihlamba ndingene ngayo apha ngeenyawo. Ngoku ndizawuthatha ishower quickly bese ndiya straight ebhedini ngoba ngomso. Bye. So namhlanje is Saturday and sandawuvuka. Good morning, how are you? Good morning. Oh sana. Hi. Company yam ndiyayidinga kodwa. Yho. Siya emsebenzini. Bekumele uba ejimini how many days? I think the whole how many days? 5 days khange ndijime guys this week. Bendiza kakuhle yho guys. Ndihate ke sana. Ndizawuhlamba ngoku guys. Andizohlamba nani because of ixesha. I will see you guys xa ndiphuma
Yeah, hi my loves. So we are almost done. Bendahlekele ibheritam bengingayiboni ngoko ke sana. And into zami zexawa ade ndizibeke endaweni eyi-1. Andiyazi into etshintshileyo ngoku. Andiyazi. Funeka ndibuyele ukuzibekeni endaweni eyi-1. Itayi lam, ispeliti, ebhatyini. Itayi, ispeliti, itayi ngixhoma nebhatyi yonke into because eyi ndingumntu olahlayo. Ngoku ndinogqiba ndizonxiba ihlangu and then sihambe. Brand after Adams spent 10 days in So ndisendleleni emsebenzini. So into eyenzekayo ndilibele i-shirt. Yebo ndilibele i-shirt. Bendiayinile mose ndisixelele uba ndizayiphatha and yiyo i-reason yoba ndingakhweli ndiyokhwela iteksi. I-reason yakhona ukuba ndifuna uphatha i-shirt yam like ndiyibeke ndiyixhome so that ingashwabani. But now ndilibele kwaloo shirt. Shining on a cloudy day, and it don't matter what you say, 'cause even if the sky is falling, I'ma do it anyway. So save your worries, slide your loving. I can feel that good things coming. Finally believe that it's gonna be a bright one here. There's nothing wrong on the horizon, but I'm always in my own head. Another thing, I need to use the bathroom quickly, so ndizaya apha emall, ndizongena apha emall ndiye ebathroom ngoba iteksi guys siya eteksini ndizawuhamba ndibresekile. So ngoku ndisuka ePep ndiyothenga i-shirt, ndisale ndikhupha nemali ngoba andinalo nekhadi guys, andilazi ikhadi lam liphi. Like ifowuni le ndiyisebenzisayo for i-app wethu ezininzi, banking app and everything i-on. Like ifowuni i-on ngoba andikwazi ufaka zonke ezi app mna kule ifowuni because of the space. So ndazenzela u-cash send and then ndaya kwaPep ndayikhupha. So ke ya masiye etoilet, after isuphuma apha etoilet siya eteksini siyaleqa because icawa iqala ngo-12. Yeah. That good things coming. Finally believe that it's gonna be a bright one here. There's nothing wrong on the horizon, but I'm always in my own head. Yeah, I was getting tired of trying, forgetting every word that I said in all those old conversations that turned into a melody. I'll be waiting for autumn days ahead of me. Ndilibele nevest efaka apha phantsi. And then ndabona iskipa esiba bendisifake kanjani andiyazi kodwa ke ndicinga uba ugodola isafari no umnyama apha. Okay. Ndizibone izinto zokwakha kethi sizovula. Ndizibone. So ndizama ukhawulezisa. I think ndenza yonke le nto guys ngaphandle kwenu. Zawumela ndithi ngaphandle kwenu phoso. Ndingumntu ongakwaziyo ukukhawulezisa. Andikwazi ukukhawulezisa, ndiyazama. But always when I'm calling and I fail, there's something I say. Okay. So, ndipakishe izinto. Ngashiye. Well, I take it as well. What's the plastic? Plastic. And there guys, there's a Malay and thick. What about it? Bad. Ali. Hey, yes, I can enter. And the tango. What's on the slab?
제가 친살하고 우리 라임이냐고 속도 만지나 이렇게 쓰나 이거는 빼놓고 알고 있지. 차차는 시간 찾은데 이런 차차는 vlog 찾은데. Okay. So Dennis, I'm so again. Say hi to my vlog. Say hi. Hi vlog. Yeah. So at least in only logo. Now you have to go. Kaya ko dyan eh. Bakit, I don't think ko dapat kalau kau nyas berapa. Pas gua bisa esok lagi. Masa na guys? Go ahead. Kau dah main di negeri kawan. Ayo. Kita nak minum. Ada nasi nasi fruit. Apa nak apa? Akan di kan di bukan daya dengan sekolah. Đang đi kìa, nó sẽ có đá được. Để thay sai bài gia cũng hay bài gia mình ra mình xin cái biết kể mình sai nè. Bài gia sai này không khó. Ở đây sẽ cool. Hả sao cái. Bài gia cái cái gì lại cháu khó hey. Nè gặp nhà bữa nay cái cái. Chờ rồi lại mình gặp. Sao này cả. Nè bạn sai cái sao cái sao. Em hả? Mana sampai sekarang awal ni awal mana zaman mana sekarang ni ada di tahun. Anda wajib siap. Nanti kita punya next ni. Recharge. Kalau saya mau ini boleh apa usah sekarang ni. Baik. Sampai apa kata kamu? Oh, just bring the fruits because guna. Yang ada baik for apa? Mereka nak minum sudah nak apa pun saya. Dah sampai cepat. Kuna jumbe wakati sasa ni just puts pesa ni sana. Kama sasa. This is never take like oh. I don't have 50 coins. Guys, ni lebih baik. Kasih ni bonus saya kau nak bonus mana? Okay, mana sekarang. Anda ni bonus saya pause anda bang a whole piece of stuff. Stop have vlog. So, dah yang nanti sekarang. Kau ada vlog. Dah all show. So at least dia pun sebab benda model lain. Kai fluff yang lain tu ia aku mai nak pakai stretching jam. Oh, sana sekali. And as long as I'm not stop because another wipes. Kalau kan di pizza wipes and white so bam di sana seka fresh. And ko fresh nje banda kwa kana fresh. Kau kunuka kama nani nuka kama nani. Kama sasa nisho kile kwa. Vlog. Chinchile unigay. Di blazer ya ko tata. Christian. So, yeah. And i-blazer yakhe you guys nazi indlela enifuna inifithela yona so much mase ndingamniki bag. So nazi imbiza siyaphekelwa sizawutya masiphume ecaweni sizawutya nasi nesonka mandihambe nje xa kumini zithi ndiyaphuma sizawutya xa siphume ecaweni kuthi ngathi ndishiye iplastiki phaa ndifuna ushiya kumdaka iplastiki ayishwanga ndimdishiwe njini mandiyibeke apha ndithiya ndifake apha ndizasisota out xa ndiphuma. So I ain't got the time or the energy, unless it's towards a goal or a memory. And to be doing things that I don't really love. Only light I had was coming from the sun, but now I'm shining on a cloudy day. And it don't matter what you say, cause even if the sky is falling, I'ma do it anyway. So save your worries, slide your loving. I can feel that good things coming. Finally believe that it's gonna be a bright one here. Almost
ubuya nini Ngoba ngihambisana ngigqibela ngoku iphumele cawa ndiyahamba ndiyokhwela seteksini. I'll see you guys endleleni. Yeah. Akhona manje into bendifuna ukuyitsho because le ndithetha yelo nto bendifuna ukuyitsho ndililele. Masothatha ibhegi zam emission azi ndilibele kwaloo nto leba ndiphethe ibhegi kuba ndiphantse uthwakuza ndayokhwela iteksi. Bethuna ingxaki yam yolibala iya iba strong very. Ndiphantse ndazishiya ndilibele uba ndile mithwalo bethuna mandilungise imithwalo yam. There's nothing wrong on the horizon, but I'm always in my own head. Yeah, I was getting tired of trying. So guys, silapha kwaPetros athi ndizothenga i-takeaway for usapho. Qha ke ngoku kulaa mcimbi wam uba neempahla ezininzi andiyazi uba ndiyandiva na ngathi uba ndindiva apha ndizakuexplainela xa ndiphuma. Kulaa mcimbi wam uba neempahla ezininzi kuyafuneka uba ndihlale phantsi kufuneka uba ndihlale phantsi ndikhangele imali. Ngoba ikhadi andinalo andinalo uba nayo imali enough na. So ndiyafumana i-R50.